Welcome back to Coloring Book TV, and we deh wid a brand new movie. Yuh see da one deh called Unexpected Enemy. So mi want unu subscribe, share, like. Mi want unu send di movie yah to unu family, unu friend, just share up it. Yuh see mi? And mek sure seh unu just continue show us di love, 'cause we a forward wid whole heap more movie. So, yuh know we deh, and we a go and put di best foot forward fi mek things work out. Yuh see mi? But we kinda likkle bit shortage pon some things, so kinda beg a small donation. Yuh see mi? So, mi nah really rush nothing. Any amount any one a di fans dem have and woulda like fi support and send, mi appreciate it. Yuh see mi? So if yuh want to send a money to support di movement, yuh can hit up di number 799-2758. And we do ads also, so if yuh want to advertise your business, yuh see mi, to mek people know about it, we can do ads and put it inna movie. So, yeah man, yuh can just hit we up fi dat, and we go on a great price pon dat too. So as mi seh, continue support di movement, and we deh yah put di best foot forward. And big up T-Dog, Coloring Book Boss, yuh know it go. Yeah. How far this yah? Mi nuh know how hot dat deh. How hot? Yo, stop play fool fi ketch rice, bro. Dis yah hat yah look like a Jordan hat. Wah dis yah hat yah do over yah? Mi nuh know how Jordan hat reach over yah. A must when him come over yah check yuh one a dem day and lef him hat. How it reach over yah? Yuh know seh yuh tek mi fi one idiot though. Yeah. All day mi hear seh Jordan a come over yah every minute, yuh know. Alright, mi know wah mi go do. Wah yuh seh yuh talk bout? Yo, wah dis yah do dung a mi yard? Bum. Wah dis yah do dung a mi yard, brother? Yo, yuh know seh mi a look fi yuh hat yah. Wah yuh mean by yuh a look fi di hat yah? Jesus Christ. How yuh find it? How it reach dung a mi yard inna mi drawer? Mi nuh, dis yah hat, yuh find dis yah hat yah inna yuh drawer dung yuh yard? Inna mi drawer, mi just go done bathe and tek out mi shirt outta mi drawer. Mi tek out mi shirt, a hat mi see. Mi nuh know. Mi a look fi yuh hat, yuh know. A from when mi a look fi yuh hat, yuh know. Brother, a long time mi a look fi yuh hat, yuh know. From what day mi hear yuh a come dung a mi yard when mi gone a work? Every day mi hear seh yuh dung a mi yard when mi woman deh deh. What kinda style dat? Fi seh mi and yuh a bredrin. Mi nuh know wah yuh a talk bout. Oh, alright. Explain how yuh hat reach dung a mi yard. Mi a tell seh mi nuh know, mi a look fi yuh hat, bad man. How it reach dung? Weh yuh do, walk out yuh house? Mi nuh know, mi nuh know. Brother, oh, tell mi how yuh hat reach dung a mi yard. So wah dis fah? A seh come to now. A war yuh waan war? Alright. Jesus Christ! Wah yuh just do? Babes, mi nuh tell yuh seh mi nuh youth nuh inna nothing, brother. Man, wah yuh hat a do over mi yard? Mi hat look like him all dead. No business, but yuh lef mi yard fi come do dis, brother? Jesus Christ. B, weh yuh just do? Mi cyaan believe seh yuh really do dat. Mi cyaan believe seh yuh really do dat. Yo, dat fi nice, yuh bredda. Dat him man nuh fi nice. Mi tell yuh seh mi nuh know how yuh bredda hat reach over here. Really accuse mi a gone and go lick down yuh bwoy. Weh dat fah? Weh yuh mean by weh him hat a do over here? Him cyaan even explain weh him hat a do over here. Yuh remember seh him come over here come check yuh, yuh know. A cyaan lef him hat over here. All if him hat over here, yuh have no right fi go lick down him hat. Police a lock yuh up. Him a go lock yuh up, him a go fi Yo. Let's start from the beginning. Yeah. Oh, no, man, nuh worry bout dat, man. Mi a come right now, mi deh so a study. Yeah, mi a try raise up some money fi see if mi can come. Ah, mi nuh miss di exam. Mi nuh think mi a go miss it, man. Nuh worry yuh head, man. Mi know. Mi know seh a exam time. Yeah. Yeah, yuh good though. Oh. Study, mi deh a study too. Yeah. It's something pon Wikipedia. Yeah, free recycle. Yeah. Alright then, now later mi call yuh back then. Mi hear phone start ring so long. What now, bro? What now? Alright. But tell mi deh a study. Mi a wait pon di food yuh cook. Mi hungry, man. Time hot. Every day yuh love yuh belly. Go find something do. Find something nice do now. As yuh get up, yuh want food fi eat. Yuh know, from morning mi deh a study. Mi soon go pon di road because mi a go hustle some money. Differently, as yuh talk bout dat, yuh know seh mi haffi hold a reason though. Cause mi really need some money fi pay fi mi subject dem. Mi nuh have no money and now exam time a come up. And if mi miss it, di whole a mi future gone down di drain. Dat mean mi woulda nuh study fi no reason at all. Well. So mi nuh waan study fi no reason at all. And when mi really waan mi fi get dem subject dem, mi nuh waan disappoint her. Cause end a di day, she put in nuff work fi mi go through high school, whole a high school, from primary school go up, fi mi pass go a good school. She send mi through high school right through. Nuff days did deh when she nuh have no money, and she find ways fi mi get money fi go a school. She all cook some a di time fi mi go a school, gi mi lunch every day when she nuh have no money. Every day she go out deh, and mi deh pon her mind, cause she seh, mi a go come change di family. And mi a come mek everything better. So, when dis happen now, mi head a hot mi. And mi nuh waan let down mommy. So anything weh mi fi do fi go out deh fi go get di money fi pay fi mi rest a mi subject dem, mi a go do it. Cause mommy a di only somebody mi see when mi a grow up. Only person. Mommy and mi mother and mi father inna one. Bredda, nuh worry yuhself. Mi didn't even nuh bother look bout nothing. Mi a go pon di road right now, go get a money. Cause mi waan mek sure seh yuh alright. Because who knows, yuh can really go inna school and pass yuh subject dem and come back come change ting around inna yuh family. Understand? And better fi whole a wi and help mommy. Yuh even can come help mi too inna di longer run. So nuh seh a word, man. Yuh know seh mi got yuh back. Mi a go pon di road some money and come. Alright. Mi just, mi glad seh yuh a tek yuh book and tings. Because nuff a dem bwoy, dem nuh interested inna school. So mi haffi help yuh out. Mi soon come. Alright. Wah gwaan, Marcus? Wah, mi deh pon di Gideon yah. So wah a gwaan differently though? Yuh nuh like when yuh nah reason. Yo, mi tell yuh seh, yo, low di gyal ting alone, daddy. Yuh cyaan spend pon woman and yuh nah see dem colour a dem panty. How yuh fi do dat? Listen mi, teach yuh something. Yuh work hard fi yuh money, right? So yuh haffi get back something in return. Mi nuh seh woman nuh deserve money, yuh know, but yuh deserve comfort too. Oh, so dat's why yuh nuh gi mi no money from when? Hold on, let mi talk to yuh. Mi soon talk to yuh. Weh yuh talk bout now? Listen, I give yuh money when yuh work for it. I cyaan give yuh money if yuh lazy. But di first time mi come check yuh, mi nuh work. A just true mi seh mi tired. Yuh a come gwaan. No, mi give yuh money. Every time yuh work, I give yuh money. Mi nuh understand di point. Memba seh yuh have other man, yuh know. So, when yuh come meet mi, yuh know, mi cyaan just give yuh money so, and den mi nuh know if yuh a give di other man. So, mi haffi work it out so even if yuh give di other man, yuh nuh hurt mi. Mi tired a yuh a tell mi bout other man, other man. When mi a come, yuh see mi a carry other man behind a mi, or a mi alone yuh see a come? Eh? Listen, mi nuh have no problem if yuh mind yuh man out a my money. Mi only waan know seh mi sweat it out. 'Cause as long as mi sweat it. Yuh see mi a walk and a mind man? Which part a mi yuh see a mind man? Enough young girl inna Jamaica. When di man dem pretty, listen, when di man dem pretty, or look good anyway unu waan call it, or handsome, or any one a dem unu waan call it, unu have a intensity fi tek other man money gi dem. Like Which man yuh see mi a tek money gi? Shut up yuh mouth, mi a talk. Yuh fi have manners. When time dem pretty, unu cyaan, unu waan muggle off. Like unu waan hold hand fi other gyal seh, "Rah." But unu nuh understand di same man weh unu a give money, a tek it gi other woman. Mi teach yuh something wid some a dem man. Yuh nuh see mi a tek money gi man, right? Yuh better yuh tek up a older man, because a older man wi understand yuh, bro. And a older man nah go cheat pon yuh. As a man, I tek up a older woman, because yuh see older woman dem, dem know fi cook. Dem know bout caring. Di young girl dem nuh know nothing bout dat hairstyle and dem tings deh. When yuh have a old woman, it better fi yuh. And dat's why mi nuh like come check yuh, yuh know, because yuh have too much mouth fi mi. Anyways, is a money mi want from yuh still. Weh yuh want money fi do dat now? Mi bredda need some schooling fi pay for, mi waan help him out. Yuh understand? Alright, yuh see, like how a yuh bredda want schooling and a money, and money, and yuh a gi it to man. But a yuh bredda dat still, as yuh seh, well, mi still nuh convinced, but yuh haffi go sweat it out still. Di last time mi do something, yuh know how much yuh gi mi? 5 grand, right? Alright, this time I promise yuh, yuh get three times di amount. 5 grand cyaan go a supermarket, yuh know, 'cause mi tek up 2 pound a flour and 3 pound a meat, so it done. Understand? And my mother didn't have no money neither. Shut up. And unu vote fi di government. So yuh see, unu want poverty, and unu call unu poverty. Yuh see, if a mi alone inna Jamaica, I don't vote fi no government. Yuh a talk bout government as how mi nuh vote fi no government. Mi nuh know dat. Oh, see unu. Yes! From yes, mi party! Yes! Mi party! And unu run go vote tomorrow morning, unu a dead sooner. Rice cans and nyam off di whole a yuh so. Government, 'cause government cyaan pay mi. So weh yuh seh a gwaan? Well, we can work out something, man. Weh yuh seh? No, mi want di money first inna mi hand first. No, listen. I tell you, I'm not a go round deh. I tell you, I will give you some US and a Jamaican this time, US. So yuh try nuh tek long, yuh know. Don't tek long. Yuh nuh want it long. Come on, just bend over, man. Go on over this, bend over. Ah. Woo! Mi tell yuh seh yuh nuh fi tek long, yuh know. No, man, we haffi work, man. We haffi work. Still up. Yuh haffi go gi mi extra. 'Cause mi nah come fi no 2 hour ting. No, listen, no, man. Listen, no. Nah tell no lie. Dat a champion, I tell yuh. Mi haffi run di race wid yuh long enough. So, alright. And yuh see, dat can deal wid it. No. Nuh married yuh still. Although mi love old woman, nuh married yuh still. No. Mi nuh want meat meat and no bush bush every minute. No, sometimes di bush better than di bed. Because yuh sweat inna di bed. When yuh out a door, when yuh out, sometimes unu mind go all down a di station and gate. Go show dem how dem fi work. 'Cause yuh see station police dem, dem nah even, dem deh pon beach a jig. Yuh know, up to other day mi see two a dem a party. Alright, I tell yuh, mi see dem go a party, dem see dem a search people. All dem do after dem done, see dem a drink out a Pepsi bottle rum. One a dem a load rum inna Pepsi bottle. But yuh good now. Alright. Call mi, yuh hear? And yuh fi call mi, and yuh always want di money, yuh know. Yeah. Yuh call mi, 'cause yuh see mi. Boy. Woo! Mi a tell yuh seh mi a try deal wid. Yeah. Brother. Alright, so yeah. Mi call yuh back, man. Mi tell yuh seh mi got yuh back. Feel a joke thing. 100 US? Yeah. What? Brother. Yuh know seh a mi one brother, mi haffi tek care a yuh, man. This cover everything, yuh know. More than everything. Okay, just mek sure seh yuh have yuh head pon yuh body and do a good thing, yeah? Mek sure yuh pass di whole a di subject dem. Just dat mi waan know and mi feel good. So where yuh get this from? Don't worry about that. Alright. Yeah. Thanks. So, go and study. Yeah. Yeah, mi a tell yuh seh, bro. From all day a pay money mi a mek. All day mi just a accomplish some things. First mi ever have so much money inna mi account. Bruh, mi nuh check yuh still. First mi ever have so much money. Till mi a seh, mi a accomplish things. God just a seh, see blessings deh. Hold that, hold that. Yuh see mi? Yuh haffi go inna church. Go inna church, yuh know. Mi haffi do. Right now, if yuh nuh see all my family dem come up yah, nuh feel no way. Nuh feel seh dem nuh like yuh or that. A true, all day, mi a mek money, yuh know, but mi feel seh dem nuh too wid mi. Mi a feel energy, yuh know. Dem nah show, yuh know. But mi a feel di energy. Yuh know when yuh feel energy, seh something nuh right. Nuh right. But mi a feel di energy. Seh, no, sir, dem nuh wid mi. 'Cause even one day mi lend mi brother money. Around 400,000. It hard fi give mi, yuh know, 'cause mi a man, mi nuh normally lend so much money. Enough money dat fi true. Mi lend him money. It look like him neva waan give mi back till it reach we a go a court. So far reach? Like him nuh waan give mi back mi money. Jah Jah. True dat, yuh see when dem see yuh a mek, a accomplish some things in life, yeah, man. Dem surprise seh yuh reach so far. So dem a start come round yuh fi yuh things. Exactly. Mi a watch dem still. 'Cause dem a seh mi neva did haffi tek back him money, and mi neva haffi go a court, and mi haffi go so far. But a so family stay. Family, it nuh good when yuh have a business. No. Yeah? How dat? No, no. Like a mi sister. Go open the door now. Oh, alright, yeah. Yes, sir. Mi nuh really come fi stay long, yuh know, brother. Yuh know seh mi see one nice hairstyle fi salon down inna town. But weh mi waan fi rent, yuh know. But a 500 US a month, and mi nuh have it. Mi a wonder if yuh coulda help mi out wid it, yuh see mi? Yuh know seh mi nuh really step, yuh know. Mi nuh really have it like dat, yuh know, so. When mi have it, mi link yuh, yuh fi pay still a rent. Brother, a nuh dat mi waan hear. Every time mi come to yuh bout mi hair business, yuh nuh waan help mi wid it. It's like yuh nuh waan mi further mi hair salon. Yuh nuh believe inna mi, eh? Mi know seh yuh have di money, yuh can gi mi it, but yuh don't waan gi mi it. Because just like other day, mi ask yuh fi lend mi 2 grand, and yuh don't waan gi mi. And mi see yuh a KFC, right? And mi and yuh a brother and sister. Sis, no disrespect, but as mi seh, mi nuh have it yah now. See, mi all waan go upstairs. But yuh know seh mi have one likkle money yah now. A save up. Mi nuh have it like dat. Mi waan go upstairs, mi have bills fi pay. Mi have nuff things fi tek care a. So no disrespect. Nuh bother come and nuh feel a way. Yeah, mi a bigger brother, mi suppose to can tek care a now and then, but when mi have it, nuh yah now. A so yuh a deal wid mi? Eh? Mi and yuh come outta di same mother from basic school, we go primary school. Mi and yuh a blood family, right? It like yuh rather spend money pon some people weh yuh don't even know like dat. Weh can turn dem back pon yuh any minute. John Crow. No bother with, no bother with mi. Dirty dog, tek yuh hand off of mi, mi come ask yuh fi one money fi help mi, and yuh can't help yuh sister. Mi nuh have it, weh yuh want mi do? Yuh bad mind a corrupt, yuh see? Go, go through, go through. Go see if yuh a prosper. Eh? See if yuh a prosper. Eh? Look how mi so help yuh. As yuh likkle sister, mi a help yuh with every likkle thing. No, no, man, mi nuh have it now. Spend money pon woman and everything. Eh? Go. Come out of, what yuh call it? Go through. And tek her off of mi. Eh? If mommy never born yuh, that's all. Yuh like yuh want disrespect. Lick mi, lick mi. Box yuh down to it. Box mi, box mi. Go on, go on, go on. Box mi, I woulda go a jail. I woulda mek yuh go a jail, yuh see, man. Box mi. Yuh think yuh bad? Go on. Yuh so Yuh see, that's why mi nuh like family, 'cause family a crosses, eh? Mi come to yuh fi a likkle help and yuh can't help mi. Put demself inna trouble, yuh know. Go on. Yuh shoulda glad fi help mi. Oh, yes, yuh see mi a tell yuh bout family. So why she a behave so? Same thing. No, sir. Just true she know mi have one likkle money. So now everybody a come pon yuh now. Yuh have a likkle money, so everybody a come. Brother, mi call my mother to yuh. Yuh have it fi do. She really come and a cuss up her mouth. Yeah, mommy, yuh know seh Tiana just come up yah a while ago and ask mi fi a money fi go rent one shop down in town. And mi tell her seh mi nuh have it, 'cause yuh know seh mi just a come out a di situation wid mi bredda. And mi tell her seh mi nuh have it yah now. When mi have it, if di shop still a rent, mi gi her di money fi go rent it. She get vex and start cuss up and a diss mi in front a mi woman and something. A while ago, mi nearly lick her inna her face a while ago. A true mi sister. And mi nuh abusive to woman, mi nuh put mi hand pon woman. Anyhow mi did put mi hand pon woman, a ambulance woulda come fi her right now. Talk to her, 'cause mi nuh waan put mi hand pon her. Yeah. Dem something mi cyaan bother wid, man. Why? A who next a come up yah to yuh now? See yuh bredda and yuh sister out deh. Yo, mi a go ride di bike yah, man. Alright, mi a look bout dinner. But dem will look dirty, yuh know, but if yuh look funny, dem will Jah bless us with a nice one. Respect you. He say, well, yeah, Bad Rock, dem call mi. Sorry, dat Rasta man deh a top chat chat, and right now mi head hot, yuh know, man. Especially I feel nice, yuh know. Yeah, no. I pray. Oh, well. Deh, yuh know. Oh, I'm here. Mi nuh know yuh as dat person deh a tek up rum. Well, sometimes mi haffi drink rum, yuh know. Yuh know seh a mi family member a stress mi out because mi see one likkle shop inna di town weh mi waan rent, yuh know. Mi waan do one likkle hair salon, yuh see mi? And mi go over, mi even waan talk bout it, but Ah, yeah, wah go on? Dat a nuh thing, man. Dat a nuh right thing, man. Dat nah go solve di problem, man. She just mek mi Rum nah go solve di problem. Watch out, man. Listen mi a seh. Yuh see, if yuh right hand a gi yuh problem, yuh chop it off, man. So dash weh rum, man. Dat nuh needed, yuh know, man. See, a true though. Yuh know seh dat nah solve di problem, man. Wait deh, man. Let mi drink likkle bit more. Nah, man, dash weh rum, no, man. Mi a tell yuh, man. Dat nuh solve di problem, man. Love rum thing. A nuh fear dat, man. Yuh see mi? Just go and mek up yuhself. Things will good, man. Yuh see mi? Yeah, man. Yeah, man. Just do wah mi tell yuh fi do. Yeah, man. So, how beach this morning, babe? I did good, yuh know. But, bwoy, mi glad seh wi spend time together. But mi woulda prefer it even more cool and woulda more romantic, yuh know. But, babe, she alright. Yuh know seh though a river mi waan go. But true mi couldn't bother wid di long drive, just seh, go tek a wash off over sea. Mi really like salt water still, yuh know. 'Cause it burn mi eye more time, but a so it go. So yuh a go eat inna morning? Yuh a go cook fi breakfast? Like always, how yuh feel like. Anything so again? Yo! A girl from uptown. No, she said. Run this up on the man. Yeah, come. Yeah, yeah. Hello, morning, morning, everybody. Good morning. Morning. What happened? No, seh good yuh nuh waan see mi, yuh know. But yuh see, last time mi come up here, mi kick off pon di wrong foot. Bro, mi sorry fi how mi react. Mi overreact, yuh see mi? And mi just start go a church and now and turn Christian and because mi and yuh a brother and sister, wi nuh fi live so. Mommy never grow wi so, wi fi live good. Memba when wi a pickney, how wi used to run up and down and thief each other biscuit? Who used to thief biscuit? No, mi and yuh, yuh nuh memba? Oh, mi nuh memba dat. But even though, a nuh dat mi come fi talk bout, bredda. Mi just hope yuh forgive mi, because really when mi go back and look back how mi act, mi shame a miself, cause mi and yuh nuh fi a live so, bredda. Wi used to live good. So mi nuh know since wi come of age now wi start cuss each other. Mi sorry. Mi still vex wid yuh still up till this day, yuh know. But yuh see, through yuh a mi likkle sister, and mi realize seh yuh nuh really know better. Yuh understand? So, a mi haffi be di biggest person, or di bigger bredda, and just forgive yuh and show yuh seh, and all di while, weh yuh want a go come di same time. Bredda, mi know, but Yuh understand? Di way mi just come inna temper, because mi really want di business fi open, yuh know. Yuh really want it, but a patience. Yuh haffi have patience at di same time. Mi come off pon di wrong. Because yuh nuh know weh mi a go through wid my business, but so mi have a business a run too. Mi know. Yuh nuh know weh mi a go through wid my business. Suppose my business a go down, and my likkle money weh mi mek, mi haffi a spend it back inna it. Dat true. I nuh really feel no way. And remember seh yuh haffi think before yuh do yuh action. Mi tell yuh from yuh a grow up, and yuh a likkle girl. Yuh understand? Mi seh mi used to put on nappy pon yuh. Mi be yuh bredda, yuh know. Mi know, bredda. So just think before yuh do yuh action. Just think before yuh action. But wi good now still. Mi a go a church wid yuh, yuh know. If yuh go a church, and I really seh a go a church, yuh change yuh ways dem, how yuh handle situation. And all di time yuh nuh get weh yuh want, yuh a cuss, cuss. But mi seh mi did angry, bro. Yuh angry, yes, but yuh haffi learn to control yuhself. Yuh understand mi a seh? Wah gwaan, wah gwaan? Wah gwaan? Everything good? Mm-hmm. I agree. Yeah, man. Yuh understand mi a seh, sister? But mi soon link yuh pon dat still. So, wah gwaan now, Jordan? Once mi deh yah still, mi just seh mi a come gi yuh one hail up, yuh see mi? Oh. A mi sister dis still, I nuh know if yuh memba her, see, kinda grew up. How's Jordan? She used to come my yard, man, and wi used to build box. Miss Betty son. Oh, likkle girl deh. Yeah, she grew up, man. Yuh get big. Mi did think yuh can't find another time, yuh know. Yuh can catch up, man. No, your brother did get shot because him go thief inna bank. Yeah. Remember, unu man, too, mi neva really deh yah, mi did live a Clarendon, so mi come back down yah now. Cause mommy kinda sick. So mi a come tek care a her, yuh know, cause bredda have him house and waan live wid him own. No, man, mi see seh everybody elevate up, yuh see mi? Mm-hmm. And yuh grow big. I waan seh dem time deh yuh brown, brown, yuh know. Yuh know yuh brown. A turn mi a turn up, man. But different from dat. Weh yuh think bout mi bredda girlfriend? She look nice, though. No, man, man, a mi bredrin woman dat, yuh know, bredda. Mi nah look dem way deh, yuh see mi? Right now, more fi look your way, yuh see mi? Cause yuh know, a long time mi nuh see yuh. And right now, yuh just look sexy. Yuh see mi? Right now, yuh have mi a sweat, cause mi nervous, bredda. Sit down beside mi, a look pon yuh and seh, yuh know seh mi never did expect seh yuh woulda turn out to be so beautiful. Right now, mi a tell yuh, boy. Well, alright. Go and look see your way. It does get better. Well, anything yuh seh still, maybe wi hook yuh up on next time again, yuh know. Yuh can tek it a likkle bit further, yuh see mi? Mm-hmm. So, how wi a go again now? Yuh see a who mi a go and bredda mi come look for? Oh, mi a go down pon di road, yuh know, mi a go. Mi can walk, come on. Yeah, let mi mek yuh know seh mi a cut. Mm-hmm. Bravo. Oh, charge mi a likkle bit, yuh hear? Mi come look yuh back tomorrow. Alright. Later, girlfriend. Who dat? A Browning. Come in, man, and see door pull, no man nuh deh, just mi alone deh. Seh a gwaan, Browning. Yuh know seh some breakfast, mi come from get some breakfast. Eh, yuh know seh mi nuh really look bout nothing from man, a clean mi deh a clean, so if yuh did come from early and seh, "Yo, we a forward," then mi can get something fi yuh. Yuh go, go on, Mats. So yuh a deal wid it, everything good wid yuh? Yeah, man, one next time mi call yuh earlier when mi a come over. Cause if yuh did call mi, mi woulda sure seh yuh get something fi eat when yuh come over here. Cause mi waan taste yuh hand, yuh know. But different from dat, though, a bore mi bore up a yard, yuh know. And mi memba which part yuh live, so mi seh mi a walk come fi yuh. Oh. Glad seh mi nuh buck up pon no woman. Buck up, yuh nah go buck up pon no woman, cause mi nah have none more. A yuh deh fi be a person deh inna mi life, yuh see mi? Mm-hmm. Yeah, mi still a wait pon di green card deh still. So nice boy like yuh nuh have no woman. Look pon yuh chest. Not really. Yuh know seh it's not like seh mi nah no woman, no, but yuh see, good woman nuh hard fi find dem time, yuh know? Yuh haffi really find a good woman weh really love yuh fi just yuh alone. Right now, mi feel like mi a do something, but it too soon. Mi like yuh hat, though. Oh, yeah. I mean, mi uncle Bantu Santan Plate send it fi mi from our foreign. Yeah. Uncle Bantu Santan Plate? Yeah. Seh him. So, everything good? Thick, man. Yes, sir. Weh yuh hand dem? Work out, no man, go a gym, no man. Any woman yuh get must love yuh. I mean, man, man haffi love mi, yuh know. Look pon yuh hand, yuh skin just feel so. Yeah, man, go a gym, go work out, yuh know. Anyway, yuh know seh mi did get likkle splash up. Mi get a piece of tissue. No problem, man. Go fi it. Go fi it. Jordan. Yeah? Mi haffi go check tissue did done. Mi haffi go pon yuh go buy. No worry about dat though. Yuh know seh mi just get a phone call. Oh, in time, I'll get we talk then. Alright then, do ya then. Yeah, man. Later. Big up, big up, alright. Yeah. Yeah. Is it nice up in the fridge? Yeah. Come on, go bathe, man, seh time fi night too. Memba seh mi bathe already. Yeah, see there. Look, bathe already, every time, man. Yuh know seh mi like bathe with yuh inna shower. Time did too hot, man. Di water deh a calm. Yuh couldn't just wait likkle longer? Wait. Why? Time did really hot. Tonight again, man. Tonight. Mi a bathe and forward, but yuh did tek off yuh clothes dem first? No, so mi a tek dem. Alright, tek dem off. Yeah, tek dem off now. Yeah. Alright. How mi bathe, man? At the meantime, come to. Yeah. Who for dis ya? Who for? Dis, who for dis ya? Babes, weh yuh a talk bout? Nuh fi yuh underpants. Mi see yuh pon di line wid yuh clothes dem. So mi tek up yuh and just carry it too. Listen, man, nuh mek mi get dark. Mi and yuh deh how long now? Yuh ever see mi a wear dem underpants yah? Who fi underpants dis? Mi see, mi nuh know a fi who, nuh fi yuh. Weh will strangle and Girl, yuh suppose to know weh fi mi. Look pon dem, man. Look pon dem, man. Dis look like a fi mi? Yuh can't buy a new underpants? Yuh wash it? No, not really. Who fi underpants dis? Nuh fi underpants. Who fi underpants? Yuh ever see mi a wear dem underpants deh? Mi see a underpants when I look at yuh. Look pon dem deh and look pon dis. Mi, nuh fi yuh. Yuh sure seh a nuh one a yuh underpants dem? If yuh tell mi one more time, mi see a one more time inna yuh face. No, yuh should, no, nuh fi yuh underpants. Who fi underpants dat? Nuh fi yuh head. Yo, hear weh mi a seh. Tek yuh up offa mi bed and go carry out a door. Now! Yuh better come tell mi a who fi underpants dat. Tired a yard. And that's why mi tell yuh fi meet mi up inna town. Oh. So, a what kind a game yuh tell mi seh yuh waan play? What kind a game yuh waan play? One game name Truth and Dare. Truth and Dare. But dis a Truth and Dare game, a different Truth and Dare game. Yuh haffi do everything weh mi dare yuh fi do. Understand? Oh. So come start play. Alright, mi a go first. Truth or dare? Truth. A true seh yuh like mi? Yeah. Yuh know, truth or dare? Truth. A true seh yuh like mi? Yeah, man, mi like yuh, man. Alright. Ask mi now. Truth or dare? Dare. Dare. Fi kiss mi pon mi neck. Why di chap? A yuh turn fi dare mi. Well, my time now. Weh yuh seh, truth or dare? Well, yuh know seh mi nuh afraid a nothing, so a dare mi a go wid. Alright then, come go and strong and kiss. Yes, dare fi tek up an drink some water, come and walk out. And walk out. Walk out. Man weh ride di chrome bicycle and park it deh, so tell di man fi move di one and mek camera. Cigarette, car, cigarette, yeah. Cause a thief mi waan thief di bicycle, yuh know. How long we deh, daddy? Nobody nuh fi a chrome bicycle and it. Mi alone should ride it. Yeah, alright, man. Lock off di camera, mek mi move di bicycle. So yuh done play game? Hmm? No, sir, mi nuh done play game. Yuh just a move shy so. See mi bredda, sister a walk a come in. Hear weh yuh do. Truth or dare? Dare. Want yuh hug her up, right? But no sexual thing though. Alright. Wagwan. How yuh a go? Shop, mi a go shop. Shop. Then which part, which one yuh shop? Up deh so. So. No man, nuh mind dat. I just a likkle something. So, mi a walk go down here, so mi a likkle bit. Alright. Tough man. Tough man. Yes, mi have to go for deep. Oh. Yeah. Yuh nah shoot today? Yeah, I go and cut off. Yeah, I go and cut off the shop and so just link me when, yeah, man, when I reach in. Hello. Yuh woman a gi yuh bun, yuh know. Huh? Yuh woman a gi yuh bun. Send yuh two picture. Who this? Who this? Yuh nuh haffi know, man. Unknown, unknown. Hello. What the bumma this? Remember that tell me. Oh, Jordan, come here. No, no, yuh hear mi? Ah. What this, sir? Eh? What kind of thing this yah, yuh get close to my woman? What this, sir? No, yuh know seh it's a likkle game mi a play, man. And mi What kind of game? Listen, mi get a dare seh fi hug her up. Yuh see mi? But a nuh really nothing serious. I just want a likkle hug, bredda. Yo, yo, mi nuh want yuh play no game with mi woman. Yuh nuh haffi deh behave so, yuh know, it's not a big deal. Yo, yuh see, if a never you, mi come dark up down yah so a while ago, yuh know, man. Know what yuh a do. Sorry, sorry, sir. Sorry. So weh yuh a do round her? Weh yuh a do round mi woman? Eh? Bredrin, yuh nah listen mi a tell yuh seh mi get a dare fi hug her up. And a like seh mi touch nowhere pon her. Mi nuh touch nowhere pon her. Mi just go so. Yuh see mi, 'cause mi know seh a yuh woman. Bredda. Mi know seh a yuh woman, so mi not even hug him up. Mi just gi him a likkle hug right yah so. Yuh see mi deh yah standing deh so, mi just go so, 'cause mi know seh a yuh woman. Yuh see mi? I just want a likkle dare, mi get a, is a big deal. I shouldn't even call you, mi come cuss, yuh know. No. Do weh yuh a do. Yuh and bredrin still, yuh see mi? Yo. What this? What that? What that? Mi cyaan believe seh yuh a get close wid one a mi friend dem. Wah happen to yuh? Babes. Mi nuh run seh, yo. What that? What that? A shop mi did a go, yuh know. And mi see him pass and mi see him a hug mi fi no reason. Yuh right now, mi a hear two different story. Him tell mi seh a game unu a play, now yuh a seh yuh a go a shop and him a hug yuh up. How much dream yuh a dream? Game? What kind of game? Him even hug mi up and mi a push him off. Yuh see mi? So mi nuh know weh yuh a talk bout. Yuh a come up and wake mi up. Weh did kill mi inna mi sleep? Bredda, get di story right, bredda. 'Cause mi nuh run certain joke, mi, at a fact, mi nuh run joke none at all, no. And if yuh get di story right, yuh come and come lick mi and jump to conclusion. Yuh did definitely know what happen. Mi a tell a shop mi did a go, right? Mi did a go a shop. And mi see him come and hug mi. Mi haffi seh, bredda, so yuh nuh come come tell mi, yuh nuh tell mi. Suppose mi never, a somebody call mi and seh, yuh know, mi woman a gi mi bun. And send mi dem picture deh. Babes, mi nah gi yuh bun, but a seh true. Suppose mi deh a eat dat, I waan go lift up something and go get dark. I never know seh, yo. But a seh true, a shop mi did a go and mi nuh know. Yuh see, none a mi friend dem nuh get close wid dem. If dem hail yuh, nuh hail dem back. Yeah, man. Yeah. Yuh go yuh merry way, go straight. If anything happen, yuh come to mi. 'Cause mi not even like how yuh a get close to Jordan too. What yuh mean by get close to Jordan? What mi even do with Jordan? Close to him, man. Mi a get close to him? How him man woulda come up here when mi nuh deh? Yuh think seh mi nah hear? Mi hear, yuh know, but mi a watch, yuh know. Nuh go on. Yeah? Go on. Same side weh yuh sleep on, yuh better sleep on it back. Yuh nuh go and watch. Yuh go and watch, man. Mi and Janet nuh know. Yo. What yuh know? Mi deh, yuh know. Mi waan talk to yuh bout something. What dat now? Yuh know seh other day, man come to mi. Matter of fact, a sleep mi a sleep and him wake mi out a mi bed, nearly kill mi inna mi bed. Yuh know seh him wake mi up and him show mi one picture mi and yuh, when yuh a hug mi up. Yuh see mi and a big cussing gwaan, him nearly lick mi down, cause him have a short temper weh him cyaan control. Yuh see mi? So, mi a beg yuh, please, yuh see mi pon di right, tek it left. Yuh see mi pon di left, tek it right, bredda, please. Right, cause mi nuh want dem a seh, yo, mi ain't a ting and ting. Not even know where di picture even come from. Yuh see mi? Please, mi a beg yuh. Yuh see mi? So, just when yuh see mi, if yuh waan hail mi, hail mi when yuh deh round a him. But nuh just hail mi. If yuh see mi pon di road alone, nuh seh nothing. Gwaan like yuh nuh know mi. If yuh waan talk to mi, talk to mi when mi deh round a mi man. Yuh see mi? Cause mi cyaan bother wid problem and stress and cussing and di argument ting. Alright. Mi understand weh yuh a seh, yuh know, but mi nuh see reason fi him a behave so. Because mi done explain everything to him man and mek him man know seh, yo, is a dare mi get. And mi do it dare, yuh see mi? And a like seh mi put mi hand pon yuh and nuh put mi hand pon yuh no wrongful way or touch yuh breast or touch nowhere. It's just a likkle hug, yuh realize when mi hug yuh, mi nuh hug yuh up, so yuh know mi just put mi hand round yuh waist. So mi nuh see why fi yuh man haffi deh gwaan. So first of all, mi not even a look pon yuh fi seh, yo, fi look like a why yuh a mi bredrin woman. And mi nah look none a mi friend woman. Yuh see mi, so mi nuh see reason fi dat di man deh a behave so, and mi done a explain everything to him man. And di man a gwaan wid him antics. So mi just lef him mek him gwaan chat up him mouth, cause like a that's all him good for. So, a mi real G, bredda, mi nah too push no violence wid him, cause a far weh a come from, yuh see mi, and mi nah mek because a dis. Yeah, man. Di friendship get frig up, yuh see mi? Yeah. Ah, yeah, yeah, mi boyfriend best friend again too, so it just mek no sense. Alright, so mi nuh really see di cussing and, yeah, mi nuh really see what up. I just see him up when I go in still. Yeah, man. Mi do weh yuh seh fi do, yuh see mi, cause mi nuh really want relationship go to waste or just dash weh like dat, yuh see mi? Yeah, so, man. I go down di road, yuh see mi? So, tek care. Yeah, man, yuh too. Know this. Demons, yeah. Wait till him come on. Wait till him come back here. Wait. Mi seh yuh go look fi yuh. Go wait. Babes, good evening. Good evening. Dat yuh have fi seh? What this? What this? Mi constantly a warn yuh bout da bwoy deh. And it look like it fly through yuh ears and come through inna da ears. B, a mi friend yah mi just a come from, right? And mi buck up pon him. And mi a try warn him seh, yo, if yuh see mi pon di right, tek it left, because mi nuh want no problem between mi and yuh, neither him. So mi a try talk to him and seh, yo, just nuh rate mi or hail mi or nothing. Yuh see mi? If him a go hail mi if him see mi round yuh. Mi have eye pon di road everywhere, yuh know, so as yuh slip, yuh slide. Yuh see how mi get dis a picture, yuh like a camera a follow yuh everywhere yuh go. Yuh see, yuh not even know seh mi get picture. Mi a warn yuh. Anywhere yuh are, if yuh see him, turn back. Come back up yah so and tell mi seh yuh see him. Yuh hear mi seh? Yeah. A matter of fact too, mi nuh want him nowhere over yah so. Yuh see mi ever ketch him nowhere over yah so? Gwaan inna house. Yuh nuh gwaan like seh unu tek man fi idiot. Yuh think seh mi a come and unu tek mi fi fool? Put it. Yo, Ryan. Yo, pull di door, bredda. Man, yo, nigga. What kinda style deh mi keep on a warn yuh, bredda? Stay away from mi woman. Yuh come back with this again, bad man. What this for? What kind of style yuh and woman deh inna secret place a hold conversation? Yeah, woman inna no secret place a hold no conversation, bro. What this? What this, sir? What this? What this? No, it 200 that. A pass mi a pass and mi tell yuh, stay far from woman, yuh nuh hold no conversation with mi woman, brother. Yo, mi nuh go nowhere near woman. Yuh see, from today, nuh come back over mi yard too, brother. Brother, see, 'cause this nuh come back over mi yard too, youth, 'cause mi a yuh friend and it like yuh waan look mi woman, brother. Nuh come back over mi yard. I see any day, name day mi see yuh a talk back to mi woman, yuh sorry day yuh born pon earth. Memba seh mi tell yuh that. I mean, yuh see mi a trouble yuh woman? Yuh see mi a trouble yuh woman? Mi seh from today day yah, mek mi ever see yuh, mi woman a walk pon di road and hear seh yuh seh hi or bye. Yuh nuh rate mi. And yuh see what happen today. Yuh nuh rate mi, yuh know. Yuh see what happen today. Yuh nuh rate mi, man. Babes, yuh know seh mi enjoy a likkle time weh mi and yuh spend together. Mi enjoy a likkle time too, man. Yeah, man, mi like how yuh move. Yuh really down to earth. But mi nuh like how yuh too shy. Even when mi a ask yuh about truth and dare, yuh a gwaan like yuh don't waan play. No, mi nuh shy. A just how mi stay, yuh know, mi love distance myself from people. But yuh brave. Not everybody mi associate with, yuh know. But yuh brave still, because di likkle something weh yuh do inna di Chinese deh, mi a tell yuh seh. Normal procedure that, man. Yuh haffi have guts fi deal with that. Simple ABC that, man. But still and still, yuh see like how yuh a grown and mi and yuh a play dem likkle slap game deh. Mi have link with gun, yuh know. So if anything do we, we can have we gun, yuh know. No, so mi nuh really involved inna dem something, yuh know. Wah mi want gun fi do? Wah yuh mean, if nobody a try fi hurt yuh, yuh can have a gun fi even show dem and scare dem off. No, mi nuh really inna dem thing deh, yuh know. Mi nuh waan mix with dem something deh. See mi, 'cause mi nuh waan more bang, bang, bang down mi head. So yuh a tell mi seh yuh never hold one gun before? No, because a nuh something weh mi practice fi do, a nuh something weh mi waan do. Hear yah? No, so yuh haffi go come over, come check mi and mi show yuh, because mi have one over mi yard. Live and direct. Yuh nah hear wah mi a seh. Babes, nuh mi a yuh par now. Mi a yuh par, yes. Look here, mi nuh want no softers. Just mek mi carry yuh go show yuh which part it deh. Just feel first. Just mek mi feel good now. Come on, man. Oh, man. Come on, man, mi a forward. Come on, babes, yuh not too far right over there. Ready, boy? Oh, Miss Jennifer, this, yuh know, man. So yuh nuh really play around, yuh know. Yuh know, this a my side of story, yuh know. No, man, B, yuh nuh load it yet. Yeah, man. So wah yuh do with that? I mean, a lot of things mi do weh yuh nuh know about, yuh know. It's a serious girl. Mi nuh really play with people, yuh understand? But mi want yuh hold on pon this, yeah. Rate it like that. So wah yuh give mi it for? Feel how yuh feel, man. Feel how yuh feel, man. Mi hold di gun good now. Oh. Good pistol, come show yuh. Take my hand, yeah, man. Hold round yah so, so, man. This, so hold it good, man, 'cause when yuh fire, it gonna go back. Point it. Yuh know which part, yeah. Yuh see mi? So yuh know which part it deh, yuh know. Anybody violate yuh, yuh just go take up yuh right yah so. Oh, yeah, I do. Mi a look pon it, man. I'll put it back. Put it back. Yeah, man. So we deal with things in our countryside, yuh know. Now that fresh and fall back, so make yourself comfortable. Yeah, man, alright, maybe. Jordan. Yeah. Know seh mi get one call from mi mommy. Mi uncle drop off a mango tree, so mi haffi go over there now. Alright, later. Yeah. Text me. Alright. You wanna go bathe now? Of course. Oh, yeah, I don't wanna sleep. Oh. Yeah. How far this is? No, nuh fi hot dat deh. A over hot. Yo, stop play fool fi catch rice, bro. This yah hot yah look like a Jordan hot. Weh this hot yah do over yah? Mi nuh know how Jordan hot reach over yah. A must when him come over yah check yuh one a dem day him lef him hot. How it reach over yah? Yuh know seh yuh tek mi fi one idiot though. Yeah. From what day mi hear seh Jordan a come over yah every minute, yuh know. Alright, no, no, no. Yo, weh this a do dung a mi yard? Bum. Weh this a do dung a mi yard, brother? Yo, yuh know seh mi a look fi yuh hat yah. Weh yuh mean by yuh a look fi di hat yah? Jesus Christ. How yuh find it? How it reach dung a mi yard inna mi drawer? Mi nuh, this yah hat, yuh find this yah hat inna yuh drawer dung yuh yard? Inna mi drawer, mi just go done bathe and tek out mi shirt out a mi drawer. Mi tek out mi shirt, a hat mi see. Mi nuh know. Mi a look fi yuh hat, yuh know. A from when mi a look fi yuh hat, yuh know. Brother, a long time mi a look fi yuh hat, yuh know. From what day mi hear yuh a come dung a mi yard when mi gone a work? Every day mi hear seh yuh dung a mi yard when mi woman deh deh. What kinda style dat? Fi seh mi and yuh a bredrin. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Oh, alright. Explain how yuh hat reach dung a mi yard. Mi a tell yuh seh mi nuh know, mi a look fi yuh hat, bad man. How it reach dung? Weh yuh do, walk out a yuh house? Mi nuh know, mi nuh know. Brother, oh, tell mi how yuh hat reach dung a mi yard. So wah this for? A seh come to now. A war yuh waan war? Alright. Jesus Christ! Weh yuh just do? Babes, mi nuh tell yuh seh mi di youth nuh inna nothing, brother. Man, weh yuh hat a do over mi yard? That look like him all dead. Yuh lef mi yard fi come wid dis, bredda? Jesus Christ. Black B! Wah yuh just do? Mi cyaan believe yuh really do dat. Mi cyaan believe yuh really do dat. Yo, tap yuh nice, bredda. Dat him bound nuh tap him nice. Mi tell yuh seh mi nuh know how yuh bredda hot reach over here. Really accuse mi a gone and go lick down yuh bwoy. Wah dat fah? Wah yuh mean by wah him hot a do over here? Him cyaan even explain wah him hot a do over here. Yuh remember seh him come over here come check yuh, yuh know. I cyaan lef him, lef him hot over here. All if him hot over here, yuh have no right fi go lick down him at mi police. I lock yuh up. Mi go lock yuh up. Mi nuh have no money fi Yo. Ready. I pray now. Wah? Wah yuh a screech up pon mi fah, hello man? Yo, mi tell yuh seh mi nuh want yuh woman, bad man. And imagine yuh tek up big stone, bad man, and lick mi down, bad man, and buss mi head. And mi tell yuh seh mi nuh want yuh woman, just over one woman, daddy. Mi nuh want yuh woman, daddy. So wah yuh a go do bout it? Just because a one woman. Buss yuh head already. Wah more yuh want? Wah yuh want? Mi buss yuh, bwoy. You. Yeah, sorry, B, but no evidence. Out inna world deh, wah gwaan? Yuh reach di end a di movie. If yuh don't like, share and subscribe yet, tek a 5 minute or 5 second. Like, share and subscribe. Mek sure yuh put di bell to all, so when we post a new movie, yuh get di notification right away, so yuh nuh miss out pon nothing. So remember, like, share and subscribe, and give thanks to everybody weh a show dem support and a drop a comment. So we get unu feedback inna di comment section, yuh know wah I mean? So give thanks out deh.